Hello, a ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ March ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 22. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 22. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ la tuˬ Daˍviˆ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve yoˬ. G'uiˬsha Daˍviˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Ngaˬ nyi ma cawˇ ve chaw Yeˍshehˇ ve yaˇ Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ mawˬ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve a loˍ hk'a biˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ca g'aꞈ te tuˬ ve maˇ sha. Teˇ g'aˇ cawˇ k'o teˇ g'aˇ maˇ cawˇ taˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo hui nyi htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ anˇ lawˬ lawꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha chi nyi ma cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi Daˍviˆ htaꞈ leuˆ yuˬ ve le. Daˍviˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ nyi ma cawˇ ve k'oˆ leh, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 16, ka naˉ 11, 19, 17, 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍviˆ yawˇ ve kanˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma le, yawˬ hawˇ ve kanˉ yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ leh paˍ hpehꞈ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˬ ceh hawˉ tcuh ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o shawˍ baˬ piˇ ve, fuiˍ baˬ piˇ-a ve, a yiˇ maˇ taˍ piˇ-a ve, g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, yawˇ ve yawˬ hawˇ ve kanˉ te htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ puˍ pawehˇ maˇ te, yawˇ maˇ bawˬ yawˇ maˇ kaˆ, yawˇ hk'a dehꞈ yawˬ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ hawˇ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ ve canˇ paˍ laˬ htaˇ kaꞈ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Saˍmuˍeˍlaˆ laˬ leh naˍ maˇ ca pfuhˍ la htaˇ, Daˍviˆ chi awˬ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ cawˬ, aˉ hk'aw chehˇ-a ve maˇ heˆ. Yawˬ hawˇ kuiˬ lo chehˇ-a ve, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve htaꞈ ca kuˬ hk'awꞈ leh Saˍmuˍeˍlaˆ chi naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'oˆ chaw, aˬ htoꞈ ma kanˉ htaꞈ g'a te kaꞈ, nyi hk'aˇ hk'a suh nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ leh, hk'a dehꞈ uˉ hkeuꞈ uˉ naˇ tcuhˉ leh te ve, chi hk'e ve pa taw, chi hk'e ceh ve pa taw maˇ te gaˇ k'o yawˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh ka tiꞈ ve awˬ hk'aw lo te ve law. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve law mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ Daˍviˆ lehˬ na yuˬ puiˉ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 16, 11, 19 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve na htaˇ, yawˇ yawˬ htaꞈ ca hawˉ k'oˆ piˇ k'o, yawˬ ehˉ ca hawˉ-e ve yoˬ. Awˬ pa tcuh ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a lehꞈ na ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh caˇ tuˬ ca yuˬ k'oꞈ-e k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ yuˬ k'oꞈ-e ve yoˬ le. Chi pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, na yuˬ puiˉ ve teˇ maˬ cawˬ ve Daˍviˆ awˬ hk'aw lo. Awˬ pa tcuh piˇ ve, shu k'oˆ piˇ ve hkawˇ na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ ve, kawˆ puiˉ ve 1 Saˍmuˍeˍlaˆ 15, 22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Yaꞈ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chaw na yuˬ puiˉ ve, maˇ g'awˬ hk'a tawˇ maˇ sha, tcuh piˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te ve, na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law. Ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ maˇ sha maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve chaw yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ, heh hpuiˇ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, heh hpuiˇ teˇ hpaˍ, venˇ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, G'uiˬsha ve chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ awˇ chi nyi awˇ chi haˉ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ vaˇ taˇ kuiˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ hkehˍ chehˇ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, heh hpuiˇ teˇ hpaˍ, venˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ laˇ ve G'uiˬsha chi, chaw chi hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, laˇ caˬ shiˉ htaꞈ g'aˇ ve chaw yawˇ g'aˇ ve mehˆ G'uiˬsha g'aˇ tcuh laˇ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ ve kaꞈ yawˇ g'aˇ ve mehˆ G'uiˬsha g'aˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve g'aˇ va ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma chi hk'e te uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma te laˇ peuˬ le. Hk'aˬ ma te laˇ peuˬ k'o, te laˇ peuˬ ve oˇ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te cawˇ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ teꞈ shiˉ k'oˍ hteˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, k'a muˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te ve, G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve, yawˇ geh lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍviˆ paˉ awˬ G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ chaw, Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha meuˆ jaˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ ve k'o, nawˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ te g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ vuiˇ lo nawˬ taˇ chehˇ. G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha paˇ neˇ ve, G'uiˬsha geh tawˇ yaw ve, G'uiˬsha awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw piˇ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maꞈ bawˆ tuˬ k'oˆ ve chaw, canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve teˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17, 47 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha chi awˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw canˇ paˍ lonˉ chi ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ taˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve kanˉ awˬ G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ te luˬ tuˬ te ve kanˉ awˬ G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh hk'e te bon lawˬ ve pa taw, maꞈ chi htaꞈ nawˬ g'a bawˆ tuˬ mehˆ ngaˬ bawˆ tuˬ ve k'o, G'uiˬsha bawˆ ve maꞈ hpehꞈ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha bawˆ ve maꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ G'uiˬsha meuˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw nawˬ te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha te k'ai-oˬ ve. Yaꞈ taw nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve nawˬ lawˬ-a k'o, G'uiˬsha awˬ kanˉ te k'ai tuˬ k'oˆ chehˇ ve le. Ponˬ laˬ teˇ shiˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ-oˬ. Yaꞈ pa taw bon lawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui bon lawˬ k'o, G'uiˬsha chehˇ maˇ g'a, G'uiˬsha awˬ kanˉ te k'ai ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha bawˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bawˆ ve maꞈ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ taw ngaˬ hui te maˇ g'a ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai k'o, G'uiˬsha chi yawˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh te peuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ k'oˆ cawˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, nyi ma nehˬ jaˇ ve Daˍviˆ chi hkui muiˬ ve hkui ngaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yawˇ maꞈ bawˆ g'a taˉ leh yawˇ htaꞈ shu taˍ uiˍ piˇ ve, Sawˉluꞈ awˬ meuˍ awˬ meuˍ, Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ Daˍviˆ awˬ meuˍ meuˍ k'oˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ chiˇ mvuh piˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ dawˆ uiˍ. Sawˉluꞈ ve yaˇ miˇ yawˇ htaꞈ heuˆ tcuh laˇ k'oˆ laˇ kaꞈ yawˇ nyi ma awˬ maˇ dawˆ uiˍ. Ngaˬ hk'e ve yawˇ shehˍ hpaˇ awˬ hk'a te jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ kuiˬ-oˬ tehꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ i chehˇ ve chaw, yawˇ hk'aˇ yawˇ taˍ nehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve htaꞈ 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha nyi ma nuˇ nehˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve ceˇ, heuˆ gaˇ ve ceˇ. Chi pa taw Daˍviˆ awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, caˇ muiˬ ve hkui muiˬ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ maˇ k'oˆ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma hteˇ ve, nyi ma hteˇ ve, awˬ k'awꞈ awˬ k'ai maˇ cawˬ. Shu htaꞈ naˬ tuˬ maˇ te gaˇ, shu htaꞈ luˬ tuˬ maˇ te gaˇ. Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ nyi ma k'awꞈ nyi ma k'ai ve hk'aw lo suh tuˬ laiˉ pawˆ te ve kaꞈ, Sawˉluꞈ kaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo tiˇ pehˍ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a taˉ-oˬ kaꞈ yawˇ maˇ tiˇ pehˍ. Yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ law k'o, yawˇ nyi ma k'awꞈ ve maˇ cawˬ naˉ. Nyi ma k'awꞈ ve chaw cawˬ ve, nyi ma k'awꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw shu htaꞈ luˬ tuˬ te gaˇ ve, nyi ma hteˇ ve chaw k'oˆ ve chaw shu htaꞈ maˇ luˬ tcuh gaˇ, shu htaꞈ maˇ naˬ tcuh gaˇ. Daˍviˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ htaꞈ maˇ luˬ tcuh gaˇ, maˇ naˬ tcuh gaˇ. Sawˉluꞈ suh ve awˬ lawn g'a kaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve, yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve. Sawˉluꞈ suh ve chi awˬ ngaˬ tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh chaw teˇ g'aˇ ca heˍ htu la kaꞈ oˇ ve hpaˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve. Chi hk'e taw taw nyi ma hpu ve kehˬ ve nyi ma hteˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ nyi ma hk'aw awˬ k'awꞈ k'ai taˇ cawˬ piˇ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve nyi ma hteˇ ve chaw hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Hiˉ maˬ teˇ maˬ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ hk'aw leh venˇbaˆ htaꞈ yaꞈ yeunˇ puiˉ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 51 htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Daˍviˆ yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ lawˬ hkawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yawˇ ve maꞈ poˍ liˇ yaꞈ ve miˇ ma Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ puiˉ, pa she ve Aˍdanˍ kaꞈ nawˬ Eˇvaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, Eˇvaꞈ kaꞈ vuiˬ caˍ laˇ ve pa taw hk'e k'oˆ k'ai ve lehˬ, Sawˉluꞈ kaꞈ ngaˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ kawˆ ve pa taw yehˬ nawˬ Saˍmo-eˍlaˆ haˉ maˇ laˬ ve pa taw yehˬ k'oˆ leh, chaw pa she oˇ pa she te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ yaꞈ yeunˇ ve, Daˍviˆ chaw nawˬ chi hk'e te ve maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ pawˆ teˇ yawˇ yaꞈ ve htaꞈ yawˇ yaꞈ kuiˬ yaꞈ yeunˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'ai ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw pa she oˇ pa she ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Yaꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ te yaꞈ ve k'o ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha mehˆ suhˍ hteˇ leh lawˬ hkawˇ ve k'o, chi lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui te cawˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve chaw htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ ca htawˇ maˇ ca dawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ taˍ uiˍ jaˇ. Lehˬ Sawˉluꞈ G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ te tcuh taˍ ve k'oˆ ve pa taw, tiˇ pehˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a-oˬ kaꞈ yawˇ maˇ tiˇ pehˍ. G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw tiˉ maˇ hpehꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Tiˉ pehˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Taˍ uiˍ ve yoˬ, yawˆ yan ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ neˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehˬ, venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ, maˇ g'a beu tuˬ, maˇ g'a hk'aiˉ tuˬ, luˬ tuˬ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ g'aˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'aˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ naw meuˉ ceh kaꞈ maˇ htawˇ, aˉ poꞈ caˍ ceh htawˇ shawˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ gaˇ k'o g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ngaˬ te maˇ te hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw htaꞈ k'o a ciˉ kaꞈ yaꞈ meuˇ maˇ ca ve nyi ma taˍ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, ha lehˬ kuiˬ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Ka tiꞈ shaˉ ca taˇ k'oˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo taˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ hpaˉ ceˬ ehˉ teˇ maˬ ceh hawˆ leh k'oˆ nyiˇ te leh jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˍ leh le pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo, bon yehˬ hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ yaꞈ taw. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ yawˇ maˇ pfuhˇ taˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chaw, ca sha ve kanˉ maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ nyi ma cawˇ ve htaꞈ te tuˬ kaꞈ sha ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aw lo hpehꞈ cawˇ ve lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ hpaˇ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ awˬ chawˇ hpaˇ hk'oˆ haꞈ tuˬ loˍ ve, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ ve g'aˇ va puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw k'o, chaw teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ heˆ. Daˍviˆ kaꞈ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ na yuˬ puiˉ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'aˇ jehˇ taˇ peuˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ. Hk'aw hk'aˇ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ g'a henˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, vuiˬ ve hawˇ ve htaꞈ taˍ leh hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ biˇ law htawˇ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ loˍ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ga piˇ paˍ maˇ cawˬ leh loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ peu leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu laˇ sheˍ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw ponˬ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, a poˍ a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhˬ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ maˇ k'oˆ, mehˇ cawˇ paˍ mehˇ cawˇ pa teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ pa taw dawˇ sha leh leh biˇ lawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haˍ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la peuˇ la ceuˬ la daꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ to ceh hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw maˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ gaˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh ngaˬ hui geh lo gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw teˇ nyi ma te peuˬ g'a tuˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve tawˇ htaꞈ